Weş o, weş nîyo. Vano akrega qina kerga. Allah Allah. Sînaga, sînaga îsot ya vano. Ama ne akrebî mi tazminat davası akirse. Ma ey ra fetes ma o kapatmış kardo. Tazminat, endeşke tazminat. Endeşke to tazminat akir. O defter ma kapatmış kardo. Ama bunu bakalım. Embazim newe mi jewê dî, to mendê, o gijgî sîya bi. Ama eynî zey fotokopî ya. Maşallah, şima pîyê ma fotokopî, toximê jew o, erdê jew o. He. Tarla toxim ya eynî. He. Îşke pê mano. He. No bas fina qezîya des. Ez qedîya wa yê, oyunu bidim onu peyna. He. Merheba. Müşteri hewrê embazên? Ha, îdare. Quwet bo embazên. Ti înternet mi seyr kenê? Înternet mi çin ya ke. Telefonê mi înternetsiz o. He. Ama to eşnawo, ne sayfê mi? Sayfê mi to eşnawo. Ha. İyi. Merheba. Qaqso roşeno? Vallahi, merheba. Maşallah, kütüphane ne diyorsun? Quwet bo şima rê xalê mi. Ya şewna tî mesele dînî kenê, dînî tî na, na, na. Domîne kay kenê. He? Başka türlü kenê. E, qumar kay kenê, parana. E, şima belaş. Belaş o. O belaş daha nêbeno. He. He, he. Tawa nêbeno. Ne, ne. Xalê mi bo mi. Domîna xo kay bik, înşallah cixarî terk bo, cixare.